Matuimi, Reverend Yo, Pastor, Nungbi Baptist Church. Khamathuk Austin kala Wukasang, Reverend K. Pareyo, Nungbi Baptist Church. Hi arui zingkaki program ne. Somdal Baptist Church wui eina solo mahaiwon mi eina ithum khanganā samphangda, chiya ithum sāda arui haokaphokki hili ithum nganāngarumra, kala ithum saikorana 51, PL number 51 samphanghaikha, kala ithum kasā kaina thāda, yang saikorana Seihā sāsei. Lukhamashan Vareshina makānlākla nanaobing chingda khaleiya Varena mataiya kasā Akhava Varivara, nali kachungkha ningshi, kasā Akhava Varivara, nana kala ithum saikora morei pheomilu. Kasā Akhava Varivara, ithum saikorana nali khuimashunsangda, masot latyala kala nali mishit lei, masot latyala nali kala ithum saikorali vang, Prohona khuimilu da Varena kala kala nali kakaoda lei. Mataimeikapta Proho Varivara, arui pāngthu hitharan, ithum pāngda mangya Varivara, ithum manglā mangda sālei. Varivara nana yaonao, chiboli Proho kasomilu. Manglā sālipaida shakzāmilu. Arui atam hitharan Varivara, ithumwui sākashap hi kum maleimana. Yaonao saikorali khanā khamathingmilu. Nawui tui mathingli khuishap khavai kashap khuikum maleimana. Chiwui vang eina Varivara nawui kathara tui eina matuira. Proho Varivara nawui kathara tui matuikida khaleili, Varivara nana rao chili somilu. Pangshap sangmilu. Mathālāk eina ngarānli eina tuikur akha khani mang nala tamchitheikhavai raowui tungli Prohona somilu da, raowui vang arui atam ithum saikorana khuimashung sāda seihā sāda lei. Nganākhuikida khalei rao kaji mangli Proho Varivara, khanā khamashungmilu. Wuklung kathara church avāva ngasāngasakmilu da, atam long saikorali, morei kaphungwui vang kachungli thikmiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāna, atam long saikorali Prohona sāngaimilu Jishu Khristawui mingli. Amen. Amen. Pulpit sāda Samdal Baptist Church eina solo kahaiwon eina nganāsa. Hello. Kaikhana Tangkhulnao kakazipli Meitei laa kathāda sāhaokhala da phaning sāpaiya. Arui ina laa sāki kaji hi, atam akhali i kasāda thinganai kahai kathipet tipida leilaga, kathipet tipida leilaga ina laa hi nganālaga, ina Vareli seihā sāi, Vareli hānga, ili Varena lumashanmida ngakarthui ngasakakha, ina Vareshinaobing, nali shitkasang mibingwui mangāli laa hi shākhi sāra da kashit kahai laa. Hithāda sāda, aja Tangkhulnao, Naga yur, hithāda kasāda leikasā, arui ina laa sāki kaji laa hinala, kachangkhat Varivarawui sokhami samkaphang, ngatar kathui samkaphang atam sāranu kaji hi, laa hi masāranu kahai thaina.